Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taalar toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé, uggwá cóhid báiyor de asé, mumin báiyor de asé, ekkán video clip dóriyaré hotágan hoó zar. Onora beggúne añár kolimatín fúniyaré ze zeddúr faro héddur zam mari de asé muúmikká, añárar de asé cóhid háfez, háfezul Kuran Enayetullah sáfor bou fuaindóre ya bafmaré onora zeddúr faro héddur sáñt goríba búliyaré acá gorá zar zani mali. Mor báiyain, añárar cóhid Háfez Ataullah, Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, Allar mazé Allar rohmot nigiyé goi. Tóile mor báiyain, añárar akéri target, añárar akéri de asé ki nam hoó dorojat, añárar akéri tokdir, añárar ekkán akéri de asé ham, mein ham óilde híyan, mor báiyain. Allar ducmon, nobir ducmon, muminor ducmon, de asé Yahud Nasara ókkol, Mok Borma terrorist, ítara loiyaré hámaha Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré ei Mok Borma terrorist ókkolor genocide ottú basai loibolla búliyaré, zalem ókkolor zulum ottú basai loibolla búliyaré, nizor piyara woton Arkanor hókkoré faibolla búliyaré, nizor piyara woton Arkanor mazé sóiyi dinul Islam kaim goríbolla búliyaré, zeddúkun báiyain bóinain cóhid óibo, ibá óilde asóli cóhid, original cóhid, mor báiyain. Tóile añárattú beggúnottú niyot híyan ówa foribó diya, añárar ham híyan ówa foribó diya. Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, Allah diyé dé jan, Allah diyé dé mal kurbani goríbolla búliyaré añárattú ki ói zagói foribó de, redi ói zagói foribó, mor báiyain. Tóile ar tinnán ki jinis? Ekkán óilde nizor mahbub mozlum, adoijja mozlum koum, zalem ókkole zulum gorédde, ei mozlum koumoré basai lon. Dusára nomboror mazé ki ze, nizor hókkoré wafes lon. Tesára nomboror mazé sóiyi dinul Islam kaim gorí don. Tóile mor muhtaram báiyain, añárar cóhid brother Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, Allar mazé, Allar hukum ziyán accíl híyan óiye. Añára beggúnor ziyán de asé ki nam hoó tamanna, añárar beggúnor ziyán erada, tóile híyan óiye, alhamdulillah, Allar hukume, Allar fozole. Tóile mor báiyain, Arkanor zobin biiznillah azad ói zaibo. Tóile añára de asé ki nam hoó, ze zeddúrot así, ze decór mazé así eriya, Allah diyé dé jan, Allah diyé dé mal, Allar rastar mazé hóssa goríbolla búliyaré añára toiyar ói zaiyum. Tóile añárar koumor bútore, añár Rohingya koumor bútore becá becí Allah de asé niyamot ókkol, foicá ókkol diyé dé manúic ókkol asó, mor báiyain. Onora addú hoddí sai no táikko. Añárattú kiyá gorá forer, añára bidecór mazé separate ói giyé goi, añárar bidecór mazé fuainde sainde, gór bariye, garíye, duane, haze harbare, thiañ fuicáye, sífuariye, añára separate ói giyé goi, hé decór nationality ó fai giyé goi. Añárattú kiyá hítarar uzu saá forer? Hotá híyan no hoiyúm mor báiyain, híyan hoón mani dhoóñr ekkán begairoti ar dhoóñr de asé imanor komzuri. Ar híyan óilde bod ahlaki. Tóile mor báiyain, aiyó añára zeddúr fari héddur Háfezul Kuran, añárar cóhid bái Háfez Enayetullah sáfor bou fuaindóre, bafmaré, añára dhaliyaré de asé taráre musáda gorí mor báiyain. Ze zeddúr fari, ze zentí fari hénti, fura híbar address enuán, leháforar sáñte híbar de asé mamala tulí diyé dé házara guruf bátor mazé yá. Tóile onora de asé ki nam hoó, beggúne añár kolimattún fúniyaré, zam mariyaré, ze honó bái cóhid ó, ze honó uggwá boin Arkanor mazé cóhid ó, Ze honó uggwá bái Arkanor mazé cóhid ó, gerounor mazé, dase ki nam hoó, ducmon ókkolor mukabalar mazé ze honó uggwá bái cóhid óiye dé óile, añára zam mari mumikká hañdólla felaiyum mamela híyanor. Ze honó uggwá bóin zodi cóhid óiye dé óile, Arkanor gerounor mazé, nizor wotonor mazé, añára zam mari mamela híyanor hañdólla felaiyum. Kiyólla híyan añárar ham tará goijjé dé. Añárattú yó tarár dóilla cóhid ówa foittó, añárattú yó tarár dóilla nizor koumoré bañsai loibálla buli larái gorá foittó. Añárattú yó tarár dóilla, cóhid ókkolor dóilla, nizor hókoré wafes loibálla buli larái gorá foittó hámaha. Yián larái foros, ummul foraez. Yián ummul foraez, tamam foros ókkolor asas foros óilde ki ze? Jihad fi sabilillah, mor muhtaram báiyain. Jihador zoriya burair adda, zenar adda bon ói zaibói goi. Benomazi manúic nomazi óibo. Zuwa kélaiya manúic zuwa no kélaibo. WY goróiya, nicá háiya manúic nicá no háibo, hái no faribó. Kiyólla dinul Islam kaim óibo de hétolla. Ei jihad fi sabilillah zoriya sur dhahait hótom ói zaibói goi. Jihad fi sabilillah zoriya nizor woton baki táibo, nizor hók baki tákibo. Jihad fi sabilillah zoriya nizor koum, mozolum koum, izzotor mazé zindigi haçai faribó. Nizor maa boinain dase ki nam hefazotor mazé táki faribó. Nizor dinul Islam, sóhi dinul Islam baki tákibo, mor muhtaram báiyain, jihador zoriya. Te hóndolla jihad yián hámaha Hafezul Kuran, añárar cóhid bái Hafez Enayetullah sáfor no, fura koumor zimmadari. Fura koumor uore foroz ain de ki, nizor koumolla, nizor koumore zulum gore zaleme, zalemor zulumottú basai loibálla larái goron nan foroz ain. Nizor hók loi félaiye, nizor hók loi féler, yá loi félaiye, ehón de loi félaiye hóra. Tóile hén nizor hókore wafes loi félaibálla fottí uggwá Arkanor báiyain boinaindor uore foroz ain. Tóile héndilla nizor dinolla buli, añárar din de, añárar dase ki nam hoó, ek ek hoborstanor uore tará londir adda banaiye, nicár adda banaiye, zeto dilla córaroti gorer, añárar hoborstanor uore, añárar bafdadar hoborstanor uore tará gorer. Mane ze añárar mosajid madarasar mazé tará zeto dilla londir adda bana fore banaiye. Tóile héndilla añárar maa boinaindore zendilla gorí izzotore luthá foijje, héndilla gorí dase ki nam hoó, besahara gorí aré tará izzotore luthi félaiye. Tóile héndilla añárar nona nona masum ólore tará kotol gorí félaiye, furai di félaiye. Tará dase uram mari dase zula bair gorí félaiye. Tóile mor báiyain, añárar dase ki nam hoó, gura bafma ókkolore háito no di, loito no di, uwaiccá tiraccá mari félaiye. Añárar juan ókkolore dase sizinot diyare, ziyolot diyare, kela gas hábai fulaiyare mari féler. Te añárar maa boinaindore tará dase izzotore luthibálla buli aré fottí horattí dase ki nam hoó target gorer. Añárar juan ókkolore target gorer, añárar nosolore hótom gorí féler. Héndilla zalemor dase mukabela gorí aré nizor koumore basai lon, nizor hókore wafes lon, nizor dinul Islam kaim goron. Yián añára fottí uggwá forotor uore, fottí zon zonor uore, ki maiya, ki morot, fottí zonor uore larái goron foroz ain, mor muhtaram báiyain. Tóile ere dase uggwá dase Anis bili hoiyariya, uggwá fajer ókkole aijjó ei jihad ibar mukabela goredde héndilla dahá zar, e fajer ókkolor hotá babodon no dóriba, mor muhtaram báiyain. Mogore sóida goitto hoile, sóida goribo de héndilla manúic dase toiyar ói giyói. Gorer ki no gorer sóna. ARSA-re musadana goijjé hén hoile no gorer, dóri do hén hoile dóri der. Mane añálla dua goró hén hoódde óile, talla dua yó gorer. Mosjidor bútore goli. Te e koum ine no goribo de héndilla hono ham nai, kiyólla inor bútore asóli din, sóiyi din, dase nafes no. Dase ene zaheri tutar dóilla bácon cíkke de, hakikot dase nai. Tohón tolla bili hakiki din Islam kaim goríbolla bili aré, hakiki dase din Islamolla bili aré, dase jan kurbani gorón, mal kurbani gorón foroz ain, mor muhtaram báiyain. Nizor hókolla bili aré, janoré kurbani gorón, maloré kurbani gorón foroz ain. Nizor koumoré basai loibolla bili aré, dase ki nam hoó, janoré kurbani gorón, maloré kurbani gorón foroz ain, mor muhtaram báiyain. Tohón tolla bili aré, ei jihad ibar mutalek ze honó ki uldha sídha hotá hoódde óile, manúic íba moloi ók goi, mastor ók goi, awam ók goi, murubbi ók goi, manúic íbar hotáre luwa no zaibo, íba fajeror bútore óibo. Tohón tolla fajer ókkolor hotá, onora fasek ókkolor hotá no dóriba. Tóile aiyó báiyain, ei cóhid dase ki nam hoó, háfezul Kuran, añárar cóhid bái, muhtaram bái, de asé cóhid ói giyói, Allar rastar mazé, Allar héçe giyói goi, toi híbar fuzi aindor tahámmul anjam zimmadari doonnan añárar uore beggúnor uore foroz ain. Toi añí acá gorí de añár kalimatin fúniyaré fori de asé ki nam hoó, añárar de asé háfezul Kuran, de asé cóhid bái, de asé ki nam hoó, háfez de asé Enayetullah sáfor bou fuain hoçé raikké de, hoçé asé de, tuaiyaré, añára dhaliyaré jane male añára musáda goijjum bilaré, añí acá gorír. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.